Alet Quarantine Graduena, at Maria San Pedro. Para king 9 days nang Melandro Villanueva. Para king kaladua da di Mark Christian, Gregorio Junior, Fatima, Victoria, Danilo Senior, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Rainier, Delfina, Hilarion, Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Asuncion, Dionisia, Juan, Virginia, Diosdado, Raquito, Valencia, Gloria, Venancia, Rodelio, Dalisay, Danilo, Justino, at ding sablang kaladua. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King aldo iti, i Jesus mebinyag ya king ilug ning Jordan. Ing Ibpa, kilala ne anting pakamalan nang Anak. Ing Espiritu Santo, sidya ne para king keyang misyun ning kasuyuan. Mananasanang ing Espiritu ning Ginu king pangayanak na ning Dios, at king kasuyuan, Manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Megumpisa ya ing kayang misyun king keyang pangabinyag. Tinipa ya ing Espiritu Santo kaya, ban pasiknangan neng manyadsad king keyang inumpisan. O iti ing anyawaran tamung sikanan. Uling kalupa ning Ginu, tinggap taya naman ing Espiritu. Karing bage buri tamung umpisan kaniting bayung banua, anyawaran tamu ing sikanan manyadsad, magumpisa at manyadsad. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sadya tala ring kekatang pilubluban, at pasibayu anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning Dios. Karing kakulangan at kasalanan a kekatang arapat, nga tamung sumisi. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kayabe nang Jesus, ausan mu kaming maging pakamalan mung anak, at kambe na babie me kekami ing misyun, maging mapakumbaba at makatalagang talasuyu. Saupan mu kaming parating susuyu king panig ning katuliran, maging mata ring bulag, at siwala para karing madadakurak. Apamatulan da ka sana king sablang dapat mi. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Oyni ing talasuyu ku, antabayanan ku, ing pinili ku, a bina kung katulan. Kakasyan ke king Espiritu ku, ba nang idala ing tune katuliran karing bansa. E ya kukulasyo, ni e ya mamulyo, ni e ya mitatas a bosis karing dalan. E ne papaklian ing timbung mebalbal na, ni e ne pabatdan ing undap-undap a simsim. King mitmung katapatan ipairal na ing tune matulid. E ya urung sulung a lub, ni e ya masira lub. Anggang e ne aitatag ing tune matulid keti king labuad. Ing batas a tuturu na, ya ing panenayan da ring bebe dayat malat at karing pulu. Aku, ing Ginu, inaus da ka ban ing matulid ipamingwa mu. Tinaid da ka gamat at inubug da ka. Tidluan da kang antimong pekatipan ku king meto balen, at maging metung kang sulu para karing Hentil. Ba mu lang ibuklat a mata ring bulag, itimawa mu la ring atyu king sukulan, at ibulus mu la ring mabibie king karalumduman ning sukulan lalam ning gabun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu bendisyunan ne sana ing balen na king kapayapan. Idalit taya pu. Daudanan ye ing Ginu, ikayung espiritu ning banua. Ing Ginu, daudanan yeng ligaya ampon upaya. Daudanan ye ing Ginu king ikaligaya ning lagyu na. Samban ye ing Ginu king banal nang kamalan. Ing siwala ning Ginu kakablas babo ning danuman. Ing Dios a maligaya, mikaruldul ya. Ing Ginu, babo ning danuman a meliparan. Ing siwala ning Ginu, sari sikanan. Ing siwala ning Ginu, e mu nanu kamalan. king banal a templo na ning sabla, ngarang sasabi, "Ligaya! Ing Ginu king babo albug makatrono ya. Ing Ginu makalukluk yang antimong aring alang angga." Pamamasang ibat king Dapat da ring Apostol. Migmula ning migsalita kanita i Pedro at ngana karela, "Ngeni ku tune akilala nung makananung ing Dios e ya biasang mangabiran kenu pa man. Bagkus, karapat-dapat ya king arapan na ing ninumang tau, nanu ya pa mang bansa penibatan. Angga mu rin iti, atin yang takut king Dios at daraptan na ing matulid. Tutu pin, ing Dios pepabal na ing amanu na karing Israelita, at karela na inatad Jesucristong Ginu ra ding sablang tau, ing mayap a balita magdalang kapayapan. Mekad abalitan yu na ing bayu-bayu pa mung mengapalyari karing Judea, ing tungkul kang Jesus a tubu Nazaret, a nung makananu yang migmula karing Galilea. Kaybat ning binyag a penaral nang Juan, pigkaluban ne ning Dios king Banal a Espiritu at upaya, antimong katibayan king yapin ing pinili na. Pablasang ing Dios atyu ya kaya, linibut ya i Jesus kareng miyayaliwang lugar. Darapat yang mayap at pakayap karetang sablang menabu king upaya ning diablu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Linto ing metung a biga at lilungan na la, at meramdam ya ing siwala ibat king busal ning biga. Ngana, "Iti ya ing Anak kung pakamalan, makiramdam kayu kaya." Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat na nita, linwal ya king publiku i Jesus. Dinatang ya king ilug Jordan, menibatan ya Galilea. Dinatang ya ban pabinyag kang Juan. Tatanggian ne sanang Juan uling ngana, "Aku ing dapat pabinyag keka, ngeni ika pa ing lalapit kanaku?" Dapot i Jesus nganang mekibat kang Juan, "Paburen mung makanyan pamu ing mapalyari, at sukat tamung daptan, ban matupad ing sablang aduan ning katuliran ning Dios." Kabud dimdam nang Juan iti, menusig ya kang Jesus. Kabud mebinyag ya i Jesus, sinaka ya ibat king danum, at mibuklat yang bigla ing banua. Ikit ne ing Espiritu ning Dios, paibaba yang masalusu kalupa ning metung a pati-pati, at memandal ya tulid nang Jesus. Ing metung a siwala meramdam yang magsalita ibat banua, "Iti ya ing Anak kung pakamalan, a tutu kung katulan." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu, Among. Ing kadua, second to the last feast. Bayu taya talaga panamdaman ing ordinaryung panahun. Pero ing kamatutuanan na nini, atyu tana king ordinaryung panahun. O ini na ing tauling aldo na, ala nang extension ning Pasku. Ilako tano kanyan ding kekatamung dekorasyun keti king pisamban. Next week, ala ne ing kekatamung Belen. Ing pangabinyag ning Ginu. Ngana ning Chinong pilosopo, "A thousand miles journey begins with the first step." Ing makabang pamaglakbe, magumpisa ya king mumunang takbang. Dakal a bage king bie, masakit pagumpisan, masakit ing mamrumeru, balu tamu ita, king pamilya, king negosyu, king relasyun, kareng tagimpan, pangarap. Mekad, o teka pa makiasawa, manaya ku pa pung tamang panahon, ha? O teme pa umpisan ing negosyu mu, Pader, tamang panahon. O teka pa mag-reduce, Pader, sa tamang panahon. Tamang panahon, ngana ning metung a Latin poet, Horace, "Dare to be wise. Begin. He who postpones the hour of living rightly is like the rustic who waits for the river to run out before he crosses." Nanu kanu? Magumpisa ka, ngana. Nung pipota-pota mu ing dapat mung gawan, pibukas-bukas mu ing dapat mung umpisan, mengari ka keng metung a mulalang panaya ne pang magisan ing ilug bayu ya lumipat. Ing kutang, magisan ya ing ilug? Ali ya. O nung panayan me magisan sa tamang panahon, puti ka mata, kakapanaya. Time doesn't wait for anyone. Nya pin, dare to be wise, ngana. Begin. Makananu yang makataid iti king kekatang kapiestan? Mebinyag la ngan ding tau, ngana ning Ebanghelyo. Minta la ngan kang Juan ban pabinyag, pati na i Jesus. O ba't pati naman ing Ginu mekiusu king pamagpabinyag? Aintindian tamu nung alimbawa ring memalen malapit king Jordan, deng memalen kareng lapit-lapit a lugar karin, minta la kang Juan ban pabinyag. Uling ing mumuna nang kabaldugan ning binyag nang Juan, repentance, pamanisi kareng kasalanan. Ta bakit? Atin ya waring sisyan ning Ginu? Ala ya. O ba't pepabinyag ya? Kadua nang kabaldugan ning binyag nang Juan, pangapatawad da ring kasalanan. Ta bakit? Atin ya waring kasalanan ning Ginu? Ala ya. O ba't pepabinyag ya? Uling e ya mu kapanisyan ampong kapatawaran da ring kasalanan ing kabaldugan ning binyag nang Juan. At ing pangkatlu, nanu iti? Ing katlung kabaldugan, siyempre potang sisisi ka king kekang kasalanan at mipatawaran ka karing kekang kasalanan, ing katlu, magumpisa kang pasibayu. It is a new beginning, a fresh start. E wari pota pung mangumpisal tamu, o yan ing sasabian ning pari, o tutu mung sustisyan ing kekang kasalanan, o patawaran na ka ning Dios, ume na ka, magumpisa kang pasibayu. It is a new beginning. Ing kayang karanasan king ilug ning Jordan, ya ing umpisa na ning kayang misyun. After his baptism, ing kayang public ministry. Megumpisa ne ing kayang misyun. Nya ing kayang pangabinyag, ya ing mumunang takbang king makaba nang pamaglakbe ning kayang misyun. Nya oining mayap a balita, mibubuklat ya ing banua kareng taung matapang magumpisa. Mibubuklat ya ing banua karing matapang magumpisa. Nanu mu ing inisip yung umpisan yu na inyang mag-New Year? Dakal a dakal, atin kayung New Year's resolution. Ngening banua, mag-diet na ku. Ha? Megumpisa na ka? Ngening banua, mag-exercise na ku. Megumpisa na ka? Ngening banua, mag-save na ku, tumipun na ku. Atin na kang atipun? Ha? Ngening banua, tuknangan ku ne ing bisyu ku. Ngening banua, bawasan ku ne ing kabusitan ku. Ha? Megumpisa na ka? Nung e ka matapang magumpisa, angga na ka mung mangarap, angga na ka mung magplanu. Until we make the first step, make the first move and dare to begin, the heaven will remain close to us, will remain silent to us. Mibubuklat ya ing banua kareng taung matapang magumpisa. O nanu mang buri mung umpisan ngening banua nga iti, dare to begin. Inyang silungan ne ning Ginu ing kayang ilug Jordan, pepabinyag ya, anting umpisa ning kayang misyun, nang milyari kayari na nita, mibuklat ya ing banua, ngana, tinipa ya ing Espiritu, at lilungan ne ing Ginu. O ba't kailangan taya ing Espiritu? O ba't kailangan na pang tipan ing Espiritu? Ing pakibat, kasi e uling megumpisa na ka, ing sabla, manawa na. Kasi e uling inumpisan mu, asadsad mu. Dakal a pinandit, potang megumpisa ka, datang itang mibara ka, madiskaril ka, milako ka gana, masira ka lub, matuksu kang magbalik na king dati, o e mu na mu isadsad ining inumpisan mu. E wari ing aus tamu king English kanyan, mag-relapse la. Magbalik la ketang dati. Uling, misakitan la. Ay, mipasubu ku yata keng inumpisan ku. E ke asadsad ni, magbalik na ku king dati. Nya kailangan me ing Espiritu, ban nanu man ing kekang inumpisan, akwa mung apupusan, asadsad, ayari. The Spirit empowers us to bring into fulfillment what we have initiated, to finish the race, ngana pin San Pablo, to see it through to the end. Nya pin, potang matapang meng susulungan ing kekang ilug Jordan, titiman ye ing Ginu. Nya ngening aldo, kukutnan na katamu ning kekatang kapagmasusyan. Atin kang buring umpisan king bie mu? Seryosong pamisabi, atin ko pa pung buring umpisan king kekayung bie, nanung proyektu, nanung pangarap, nanung buring malyari king sarili. Potang magumpisa ka, dakal ka pigagap, pikakunuan. Kalupa na pu ngeni, o yan, magumpisa la ring kekatang project. Misadsad ta kaya? Apayari ta la kaya? Magkasakit na ka karing kekang bage uumpisan, e ka migaganaka. Titipa ya ing Espiritu anting kekang kayantabe. Titiman ya ing Dios, potang matapang kang magumpisa. Kareng tagimpan at paninasan, take the first step. Kareng buri mung bayuan at salesen king kekang sarili at kareng kekang komunidad, make the first move. Karing ikakayap da ring sabla at ning kekang sarili, dare to begin. Kekatamu a ating sikanan lub magumpisa, o ini ing sasabian na ning Ginu, ika ing pakamalan kung anak, keka bina kung masaya at matula. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting aldo, ding banua mibuklat la, kabang ing Banal a Espiritu tinipa ya kang Kristo, king pangabinyag na. King panalangin aduan tamu king Ibpa, ing ibugnus ne ing sibul ding bendisyun na king yatu. Nga tamung manalangin, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king bie, para king banal a kapulungan, kang wangis ning Ginu, ing bina nang kaluguran ning Ibpa, ba neng pane panuanan at ing Espiritu na lilungan ne, kambe ning katutuan ampong upaya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing sablang mipagkatiwalan king obra ning pamamahala ampong pamagobyernu, bang apairal da ing kayapan ampong katuliran, at pakikuanan dang italakad ing tune ustisya ning yatu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing merimla na king kasalpantayanan da, bang ning Banal a Espiritu a mipagkalam kaniting meminyag la, pagkapalian ampong palablaban na ing kasalpantayanan ampong lugud karing pusu ra. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing kekatamung sarili at karing komunidad tamu, bang masigasig tayang tukyan ing aus nang Kristo, Ban king binyag ampong kumpil tamu, munye tamung patutu kang Kristo, king pamisip, amanu, ampong dapat. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ngeni daun tala king Ginu ring kekatang sariling kapagnasan at panalangin. Karing dakal a bage, mangayap a bage, a paninasan tamung umpisan kaniting banua, para karing kekatang sarili, komunidad, pamilya, anyawaran tamu ing bendisyun ning Dios, ing pamanantabe ning Espiritu, ban mikasikanan tang magumpisa at manyadsad karing kekatang inumpisan. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, pakiramdaman mu la ring panalangin ning balayan mu, ban mitipun ban parangal king Anak mu, ing Talapangabus mi, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, deting ain a tinape at alak, maging anak mu lang pakamalan, a nung kenu manatili ing kekang kasopan, pasiknangan mu kami king keyang katawan at daya, at pabustan mung ibayu na kami ning keyang Espiritu, anting metung a balayan, a kapilan man e makipagkompromisu king amanu ning katuliran at lugud, at ing mismung bie ning Anak mu, king anti kaniting paralan maging tune ke sanang anak mung pakamalan, a nung kenu manatili ing kekang kasopan, ngeni at kapilan man. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pepakit me ulaga ing binyag a bayung kalam ibat keka kapamilatan da ring waga at bage makapagmulala king ilug ning Jordan. Meramdam ya ing siwala mung ibat banua ban gisingan mu ke kasalpantayanan king pangayatyu ning amanu mung mikatawan tau, a ngeni atyu busal mi. Ing Espiritu mu meyakit ya king anyu ning pati-pati, pepakilala ne i Jesus anting kekang talasuyu, at linyan me kambe ning tulan anting Kristong mituburan, ban pagdala karing kalulu king mayap a balita ning kaligtasan. King e mapupupus ming tula, kakablas mi keti king yatu ing dalit da ring anghel karin banua, ngening pupurian da ing kekang ligaya, manggaman king alang angga ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king malmung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Wa, e mayan ing magumpisa, e mu naman mayan ing manyadsad kareng bage inumpisan. Nya kailangan taya ing pamanantabe ning Espiritu, ing grasya ning banua, karing bage a kekatamung paninasan, umpisan, at daptan. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Dake tamu king balang metung king masayang paralan ning kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. This man, this man. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak nang pakamalan ning Ibpa, a bina nang katulan. Mapalad tamu, itamu ngan ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pakanan mu kami king tinape ibat banua, king mitmung kasalpantayanan, damdaman mi ya sana ing Anak mu, at maging anak mu kami king lagyu at king katutuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa pu. Kapabaluan pu, king tutuking Domingo, January 18, 2026, mipagmasusyan ya ing kafiesta ning Señor Santo Niño. Pauli na niti ding makatuki ila ring tuntunan. January 15, Huwebes, alas 5 ning gatpanapun, Misa Triduo. January 16, Biyernes, alas 5 ning gatpanapun, Misa Triduo. January 17, Sabadu, alas 7 na ning abak, Misa Triduo. January 18, Domingo, aldo kafiestan. Regular Sunday Mass schedule. Balang kayari ning misa, maganap ing pamamendisyun karing anak, at kayari ning misang alas 5:30 ning gatpanapun, lumwal ing limbun ding imahe ning Señor Santo Niño, ding balang pastulan o barangay, agkatan la ring sabla ing tuki kaniting limbun. Makasara ya pu ing opisina ning parokya king January 12 to 14 at alang misa king January 14, aldo Miyerkules, para king evaluation at planning ding PPC, PFC officers. Dakal pung salamat. Kadwa na pung Domingo ngeni ning bulan, nya bendisyunan tala at panalangin ding kapatad tamung mag-birthday this month, ampo ring magmasusi king karelang wedding anniversary. Agkatan ko pung lumapit ngeni ring mag-birthday this month at deng mag-anibersaryu king karelang kasal. Pasalamat tamu king Dios para karing grasyang tinggap da ring kapatad tamu king bie ra anting miasawa, at para karing kapatad tamu namang magmasusi king kebaitan da kaniting bulan. Manalangin tamu. Ginung Dios a miglalang king sabla, pupurian mi ya at parangalan ing banal mung lagyu. Mipnung kapasalamatan da kang pupurian para king regalu ning bie a pigkalub mu karing kapatad mi. Bendisyunan mu la kapamilatan ning kekang presensya at palibutan mu la king makamal a lugud mu. Kamtan da sana ing dakal pang tula king banuang daratang at magparati la king kekang grasya. Pupurian da ka naman, o Ibpa, para king buklud ning matrimonyo da ring miasawa, gewa mi ing kasal anting maulang simbulu ning lugud nang Kristo king kayang kapulungan. Ipanigapu mi keka itugtug mu ing kekang bendisyun kareting miasawa, king mismung kaganapan ning kekang lugud, pamatulan mu la king lungkut da't kasakitan, ban abitasa da ing atyu ka parati busal ning kalipitan, king karelang pamangailangan, ban abitasa mung ika ing karelang kasopan, at king karelang tula, abitasa da ika ing sibul ning at panibatan ning sablang tula at saya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Happy birthday pu at happy anniversary kareta la. Palakpakan tala pu. Talakad tamu pu. Mibubuklat ya ing banua karing taung matapang magumpisa. Titipa ya ing Espiritu, ban sopan na katang manyadsad, pupusan ing kekatang inumpisan. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yung buntuk yu para king bendisyun. King keyang binyag i Jesus, ikit na ing kayang bokasyun, ing sumuyu king Dios at king tau. King kekatang binyag, binye ne ing kekatamung misyun, king sarili tamung malating paralan, ing balang metung kekatamu maging metung ya sanang tapat a talasuyu at anak ning Ibpa, metung a mapakumbabang talasuyu da ring sabla. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, patutuanan yu ing pengaku yu king kekong binyag. Salamat king Dios. Magrasyang Domingo kekongan pu.